So, mwĩthukĩĩsya, yĩ Friday na nũndũ twĩendaa maũndũ maingĩ mũno. Yes. Kwatave kĩu, yani weird, kĩndũ funny. Ũkĩlasya wa kĩw'ũ ũkĩthĩa, yani wĩw'a wĩ katĩ. Yani walĩte kwĩkũngama. Inye sana tana mũndũ ũkuze sikala, nĩw'a naile kwĩkũngama vau nĩ kwoou. Na ti yani nĩ mvuta. By the way, eka ngũtavye. Mesa nĩ, onamo nĩ mesi. Nĩkusaw'a. Ũkĩtaa ũkĩla. Ũkathi kũkundia kũla ũkundia. Ũkathi ũkusya kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. Yeah. So, twenda kĩndũ kĩu, yĩ Friday. Yeah. Vava ikũvundwania, vatwĩkĩta kũenjoy maisha. Tũminĩte wiki vamwe. Kĩndũ kyu wĩw'aa, yani wĩw'a kang'ombe kakyo kethaa wĩw'a waĩlĩte kwĩkalanganga vau. Nĩvo tũkwenda ũtavya nĩ kaũ. Yeah. Twĩminĩa wiki vamwe kwĩsĩla kĩtindo kya Athiani. Karibuni sana, kwĩsĩla va mĩtamboni wĩna kwa Masima Wia. Na Costa no Pupa Simba. Kama kawaida selection ĩla tũkũnengelelya nĩ selection ya Wakatano, ũndũ andũ metha maithingitha, ũthingitha, ũthingitha kĩwĩonĩ. Sana nĩsĩ kala makesha na kala angĩ maendete mautanunĩ. Na nĩsĩ. Wendete vawe? Ũmũnthĩ. Ndũkakengane. Ũmũnthĩ. Nĩtonothi, ũnĩ nĩwe nĩendete Village. Village? Yeah, Village Market. Kwa Adhiamani. Matukũ aya mbona wĩ ĩũlũ mũno? Nĩ ĩũlũ sana. Village? Village Market. Ũkambete kĩ? Eh? Kana nĩ vangi? Ati? Ũkambete kyaũ kana nĩ vangi? Ĩ vangi. Kana tũthi na we behave ta mũndũ mũima. Kana ngĩsa kwĩ excuse. Nĩngĩ tio ngwaza. Tio ngwaza we behave. By the way, unaweta kĩndũ kĩu nĩ very important, yeah, kanene. Yeah. Sana nĩtwathi twĩ elĩ. Yes. Mũthikĩĩsya tũnena naku we. Yeah. Nĩwathi na mũndũ kana wa invite wa. Yeah. Na no ũkwona maũndũ mambĩĩa ũvĩndũka. Na mũndũ ũla mwendete kwona nĩ the opposite sex. Ĩĩ. Obvious. Na yu nĩwene maũndũ mambĩĩa ũvĩndũka. Yeah. Na wĩlĩ ovu. Wĩkata. To learn from the signs. Sisyo, ou ndũla kwona kwenda nĩto ĩ excuse. Asyai na twĩonane ũnĩ. Ona kati pe vandũ nĩsembete, nĩkwatanĩte. Ĩkai na mbothi nĩtũneena. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ivo tu. Onĩsya andũ maingĩ maĩsĩ kwĩ excuse sana. Yeah. Ĩ? No nĩkambĩĩa chacha twĩ Friday. Nĩkambĩĩa shika. Mwĩ atatũ, ano ũkona andũ ala maende na kwĩ keep busy, wĩ ovu no ũmeloele no ũnamelia nini. Unamelia mataa, kila neno nyua. Kila umelia. Tafadhali. Zingine unavuta aerial. Na wĩmanenge mwana mekata. Ĩsi angĩ mendaa kwĩsa kwĩtwa kwa tũnene. Ĩĩ, ũmwe, tũnenge mwana kidogo. Tafadhali, no, Tio ta kũywa shagui. Ũyũ kokethwa. Ũyũ kokethwa nduku. Na yu. Ndiko mbona ndio na girlfriend wetwa nduku. Ũyũ kokethwa nduku. Yeah. Wĩkalanga ngele Jarvis achoka. Mwĩthukũma onake. Mwĩti na story, mwĩti na story. Ĩkũvikia tena zotuko. Jarvis atakĩti o. Na nĩ sainda, ndiwie, we, mani kwa katona kana. Mbona, surely. Mbona ungoje mpaka hiyo time? Nisi ni ati, ndiye toka. Wale pamoja, yani, mũndũ ũsu alĩto. No, na kwenda ya usa, yes, ngai yes. Nĩ ĩlũ wa maũndũ nĩ malio cha. Yes. Nũkwona vaa ve ũndũ vailye, masaa no maendete. Design na wĩka ata? Ndũkwona ti waku no kwendesa ũmumasya. Ende. Haina bado, Jarvis etakizyo. Ti wakoma. Uwe ndiye uma. Withdraw kau. Withdraw kau. Nenda withdraw, but anyway. Ĩĩ nĩ selection ya Friday. Ready to learn. Oh, yes. The signs. Aya. Nĩtawa Pupa Simba. Kamwe Tangi here. Ooh.